でした。The past tense of this. In this lesson, you'll learn how to talk about past events and situations in Japanese using the polite past form. For example, 私は学生でした。I was a student. And 昨日は雨でしたか Was it rainy yesterday? いいえ、昨日は雨ではありませんでした。No, it wasn't rainy yesterday. Quick review. This. Now, let's review this. This works like is or are in English, and it has a polite nuance. Like, 私は学生です。I am a student. And これは本です。This is a book. To make question sentences, we add か at the end, like 学生ですか Are you a student? And これは本ですか Is this a book? To make negative sentences, we use ではありません like 私は学生ではありません I'm not a student. There are other variations, like 私は学生じゃありません。私は学生ではないです。and 私は学生じゃないです。and ない mean not. Now, let's study the past tense of this. To make the past tense of this, we change this and add た so this becomes でした。For example, 私は学生でした。私 means I. 学生 means student. And でした means was. So this sentence means I was a student. でしたか Asking questions. Making a question is simple. Just add か so でした becomes でしたか For example, 昨日は雨でしたか昨日 means yesterday. 雨 means rain. でしたか means was it? So this sentence means was it rainy yesterday? ではありませんでした。Negative past. To make ではありません past tense, you just add でした。So ではありません becomes ではありませんでした。For example, いいえ、昨日は雨ではありませんでした。いいえ means no. 昨日 means yesterday. 雨 means rain. And ではありませんでした means wasn't. So this sentence means no, it wasn't rainy yesterday. Other variations of negative past. There are 4 ways to say isn't or aren't. ではありません。じゃありません。ではないです。
じゃないです。ではありません is the most polite. So, there are four ways to make a negative past sentence. では can become じゃ in conversation. Then, what about ないです and the past tense? It becomes なかったです。た indicates past tense. So, the four ways to make a past tense are like these. ではありませんでした。じゃありませんでした。ではなかったです。じゃなかったです。ではありませんでした is the most polite. Example sentences. 京都は日本の首都でしたか？ Was Kyoto the capital of Japan? 京都は日本の首都でしたか？はい、日本の首都でした。Yes, it was the capital of Japan. はい、日本の首都でした。昨日は水曜日でしたか？ Was yesterday Wednesday? 昨日は水曜日でしたか？いいえ、水曜日ではありませんでした。木曜日でした。No, it wasn't Wednesday. It was Thursday. いいえ、水曜日ではありませんでした。木曜日でした。The next lesson is particle も。See you in the next lesson. Thank you for watching.